Srangsalo Chakmaghat Thwngkholao Krishnapur Bidhan Sabha Kendroni bwkhaktwi naharjak juda juda tangbwtangrok phiyokjakha Montri Okra Professor Doctor Manik Sahani yaktwi. Pandani bisingtwi Chakmaghat bai nangjak kwtal hati nok swlamjakmani Montri Okrani yaktwi phiyokjakha. Abono karwibo Krishnapur kuchuk rwngnokni kwtal building, Krishnapur hukbar tangnok tei Kakrachorani simi Bilaikang thangmani kwtal paka lamabo phiyokjakha. Kwthar jati mwswkmani bisingtwi juda juda tangbwtangrokbo phiyokjakha. O salo pandao phai manjakha hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha, Teliamura Bidhan Sabhani MLA Kalyani Rai, 29 Krishnapur Bidhan Sabhani MLA Doctor Atul Debbarmano karwibo kubuni tangphangrokbo manjakha. Pandao koklam narwgwi sakha, haste haphang haste hamkraini bagwi juda juda thaio hamkraini tangbwtangni samungrok khlai tongo lukurokni bagwi. Hukbar awaimungni simi chengwi juda juda amchairogobo hamkraini tangbwtang khlaijak tongo haphangni bwkhaktwi. Phainai Bidhan Sabhao bo taisa haphang khaui lukurokni hamkrai khlai thangnai hinwi sakha hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha. Pandano kitingwi pandao phai manjak phaimani lukurokni mangpili mokolo kwlai thotok. দেখিয়ে দিয়েছেন। মানুষের জন্য কাজ করার যে একটা ওনার উদ্দীপ, যে সবসময় একটা ওনার চিন্তাধারা থাকে, সেই চেষ্টা উনি সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, বিশ্বাস আর তার প্রয়াসের মাধ্যমে উনি যেভাবে কাজ করছেন, আমরা আমাদের ওনার মার্গদর্শনে আমরা কাজ করছি। যেখানে ন্যাশনাল হাইওয়ের কথা আপনারা জানেন যে ন্যাশনাল হাইওয়ে এখানে ত্রিপুরাতে প্রায় ছটা ন্যাশনাল হাইওয়ে এখন কাজকর্ম চলছে। শুধু তাই না, সাতটা নতুন ন্যাশনাল হাইওয়ে। আমি যখন কিছুদিন আগে গুয়াহাটিতে আমি যাই, সেখানে আমাদের কেন্দ্রীয় মন্ত্রী নিতিনজি সাতটা আরও নতুন আমাদের ন্যাশনাল হাইওয়ে উনি আমাদের বরাদ্দ করেছেন, চারটে আমাদের রোপওয়ে উনি বরাদ্দ করেছেন এবং তার মূল্য হচ্ছে 10,222 কোটি টাকা।